بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف المرسلين محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. Нилъер тӀоцебесеб раздел лъана дуниялда рукӀунел балагьал нахъчӀваялъе, ризкъи тӀаде гӀатӀилъиялъе, дуниялда хурхараб жоялъе бицунеб. Нилъер кӀиабилеб раздел буго гьанчи ахираталда хурхараб. Нилъеда ахираталда бихьизе бугебщинаб хабал-гӀазаб букӀа, гӀарасаталда рахъун чӀей букӀа, сират бахин букӀа, гьел бигьалъиялъе ругел сабабал. Хвалил кьогӀлъи, хвалил кьогӀлъиялдаса чи, хвалил кьогӀлъи чиясе бигьалъизе сабабалдаса бугила сурату Къаф чияс цӀали. Щияб къоялъ сурату Къаф цӀалиха. Гъоб хабал-гӀазабалдаса чи хвасарлъиялъе гӀемер тасбихӀ бачин бугила сабаб. Къуръан цӀали, какие чуриялда вукӀин чи, чияс садакъа кьей, щуябго как бай, хасго жамагӀаталдаха. Гьаз, гьале нилъеца рицарал жалаца хобалда нур базабулила, гьеб хоб гӀатӀидги гьабулила гьадин нилъер бер щолеб гӀанасеб бакӀалъ. Гьадин гӀатӀид гьабула гьал жалаца хоб. Гьединго гъоб ракьги босун, ракьалде тӀаде анкьго нухалъ «Инна анзалнагьу» цӀалани, гьаниб нилъеца доба чи вукъулеб меца гьабулеб, гьебги гъоб хобониб лъуни, гьав хварасда аскӀоб гъоб лъуни, гьабги сабаблъун букӀинила хабал-гӀазабалдаса гьав хварав чи цӀуниялъе. Хабалъ гӀазаб щвеялъе сабабалдаса ругила, хабалъ гӀазаб тӀаде цӀалел жалалдаса ругила кӀущалдаса чияс цӀуни гьабунгутӀи. ХӀажатханалде араб мехаца, хӀажат тӀубалеб мехацаги гъоб цо кӀущалъул каплаби нилъедаго терщиялдаса, гьагъалдаса чи цӀунунгутӀи, лагъаб жоялъ хабалъ гӀазаб тӀаде цӀалила гьалъха. Гъоб авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, кӀиго хобалда асусан инаго, асхӀабзабазде цӀехана аварагас, гьал, гьазие гӀазаб щай бугебали лъалебищила нужедайила. Аварагас абураб буго гъоба, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, цоясул хӀакъалъулъ гьагъаб кӀущалдаса цӀунуларев чи вукӀанила хӀажат тӀубалеб мехацаха, гъолъул тӀираби нилъеде щвеялдаса. Гьединго гьереси буго хабалъ гӀазаб тӀаде цӀалеб мацӀ гьаби, чиясе хиянат гьаби. Гьале гьал жал жинца тарав чи. Гьесул гьеб хоб букӀинила, гьале гьал жал жинца гьале хӀарамал какарал жал гьаричӀев чиха, дол сабаб жинца хӀалтӀизабурав чиясул хоб букӀинила алжаналъул ахикьа ахлъун. Гьеб хабанив чи цинги дандекъайги букӀинила, гьединал квешал жалги тун, гьел сабаб хӀалтӀизабурав чиясулха, эбела лъимер дандекъалеб гӀадилан, гьединал дандекъалила хобалъ чи. Малай кӀиявго Мункарги Накирасулги суалазе жаваб кьеялъе, жаваб кьезе кӀвеялъе сабабалдаса ругила щияб къойил Табаракат цӀали. Гьаб цинги цоги риваяталда бачӀунха боголил какда хадуб. Гьаб цӀали щияб къойил, гьелъ Мункар-Накирасул жавабалъе сабаблъун букӀинила гьаб. Къиямасеб къоялъ гьагъаб гӀетӀулъ тӀерхьун гӀанкъиялдаса, гӀетӀулъ тӀерхьиналдасаха. Гьелдаса чи цӀуниялъе сабаб бугила гӀалимзабазда цеве чи кӀуси. Ай гӀелму тӀалаб гьаби, гӀалимзабаздасан пайда босиха чияс. Гьезие хъулухъ гьаби гӀалимзабазе. Гьел рокьи. Масжид къачӀай, масжид къачӀай, масжидалда жанив вачӀунха. Масжидалда жанив вачӀун гӀибадат гьабиялдалъун. Лъин, об хӀавуз бухъин, лъим бачин. Гьебги бугила гьеб гӀетӀалдаса чи хвасарлъиялъе ругел. Аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, хӀакълъунго чийила вукӀунила жиндирго гӀотӀолъ тӀерхьуна, жиндирго гьаб гӀиндузу гьаб тӀатӀиялъухъе щвезегӀангиха. АсхӀабзабаца цӀеханила гъосдацин, я Аллагьасул Расул, гьелдаса хвасарлъи щибилаха бугеб? Аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нуж гӀалимзабазда цеве кӀуси бугила, гьелдаса хвасарлъи нужее. Цоги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьей чӀужугӀадан, жиндирго росасул гьурмахъ балагьарай, рокьи хинлъиялдалъун, роцӀцӀараб гьумералдалъунха, жиндирго росасухъе балагьарай чӀужугӀадан къиямасеб къоялъ гӀетӀулъ тӀерхьинарила гьей. Чи вукӀине вугила къиямасеб къоялъ жинца кьураб садакъалъул гӀадулалда гъоркь вукӀунила жинца кьун батани. Жинца цинги ретӀел гьечӀесе ретӀел кьурав чи къиямасеб къоялъ дарайдул ретӀел ретӀелила гьесда. Жинца квен гьечӀесе квен кьурав, вакъарав кваназавурав чи къиямасеб къоялъ гьеб алжаналъул пихъ кваназабила гьесда. Жинца къечарав чиясе лъим кьурав чи къиямасеб къоялъ рахӀикъул махтум, гъоб алжаналда жаниб букӀинебги гъоб гьекъолеб жо гьагъаб кьелила гъосе гьекъезе, гьединго аварагасул хӀавзалдаса кьелила гъосе гьекъезе. Гьанже гьаб кинабго жо жинца гьабичӀев чи, гьаб садакъа букӀа, кванай жо кьей, гьаб хӀалалхан лъица бицараб жо гьабичӀев чи, как гьес бан батани, какда кӀвар кьун гьес батани, гьале гьаб какалъги киналдасаго гӀей гьабила чиясе. Какда кӀвар гьас кьун батаниха, гьале гьаб кинабго жо жинца гьабун батичӀониги. Гьединаб жо бугила как. Жинца сурату Таквир цӀаларо, «Иза шамсу куввират» абураб сурат буго гьеб, гьеб цӀалулев чиха жинца, гъов квешал гӀамалал жинхъеги кьун, гъол квешал гӀамалаца къиямасеб къо суризавуларила гьав чи, гьаб сурату Таквир щибаб къоялъ цӀалулев чи. Гьединго жинца суратул Иншикъакъ цӀалулев чи. «Иза самаун шаккъат» абураб байбихьи бугеб гъоб сурат цӀалулев чи, гъоб мугъзада нахъасан гъосул гӀамал хъварал кагъталги рачӀинарила гьасухъе гьаб цӀалулев чиха. Щив чи вугев жив Аллагьасукьа хӀинкъарав, Аллагьасукьа хӀинкъулев чи. Аллагьасукьа хӀинкъи буго, диналъул вацал, Аллагьас гьабейилан абураб гьаби, Аллагьас тейилан абураб тей. Гьел тӀанчал гьесухъе квегӀаб рахъалъан рачӀинарила гӀамал хъварал. Жинца суратул КъаригӀат цӀалулев, Ал-КъаригӀату мал-КъаригӀа. Гьеб гьитӀинаб сура бугоха, гьеб жинца цӀалулев чи, щибаб къоялъ гьеб цӀалулев чи, цӀадираби лъикӀал гӀамалазул гъоб рахъ чашаха гъосул бакӀлъилила, жинца суратул Гъашият цӀалулев чи, гьал атака хӀадисул гъашия, гьаб сурат жинца щибаб къоялъ цӀалулев чи, БетӀергьан Аллагьас хӀисаб бигьа-гьабилила гьасие, чиясе. Сират бахиналъе сабабалдаса бугила чиясе бахине кӀвеялъе гъовха, бигьалъиялъе, бищун тӀоцебесеб нилъер БетӀергьан Аллагьасдехун нилъер лъикӀаб бербалагьи букӀи, нилъеда тӀаде захӀмалъи бачӀа, къварилъи бачӀа. Нилъеца Аллагьасда иман лъун, лъикӀаб бербалагьи БетӀергьан Аллагьасдехун нилъер букӀин. КӀиабилеб аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, гӀемер салават битӀи. Лъабабилеб сабаб бугила сират бахиналъе, къиблаялдехун вуссун жив кӀуси, кив жив кӀусулавгун цо хӀажат тӀубалеб мехалъ хутӀизегӀан. Жинца къиблаялде вуссун кӀуси жинца тӀалаб гьаби киса-кибегоха. Гьеле гьебги сабаблъун бугила сират бахиналъе. Къиямасеб къоялъ халат рахъун чӀезе гӀарасат байтанат гьагъаб рахъун чӀей, бигьалъиялъе гьагъаб рахъун чӀей, халат гьабгу рахъун чӀей, гъоб халатаб чиясда халалъи гъолъул лъангутӀиялъеха бигьалъиялъ. Гьелъие сабаб бугила чи муъминчи вукӀин ихлас бугев. Ай, жинца Аллагьасе ракӀбацӀцӀад гӀамал гьаби чияс. Чи тавбу гьабулев вукӀин. Мунагьадаса, мунагьада ракӀ бухӀун Аллагьасде тавбу жинца гьабулев вукӀин, гьеб мехалъ гьадилан гьавугони, гьагъаб кигӀан халатаб къиямасеб къо бугониги, цо сагӀат гьаб мехалъ букӀарабли ккелила гъосда бигьалъиялъха. Къиямасеб къоялъ букӀунеб къечеялде, къечей нахъ чӀваялъе, гъоб къечалдаса гьаб захӀмалъи бигьалъиялъе сабаб бугила гьединго аварагасе, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасе, гӀемер салават битӀи. ЖужахӀалдаса чи хвасарлъиялъе сабаблъун бугила фаризаял жалазда тӀадчӀей чияс гьаби. ТӀад Аллагьас лъураб фаризаял жо как буго, кӀал букӀа, цогиялха. Гъол цадахъ хӀарамал жалаздасаги рикӀкӀалъунха. Гьединго Аллагьасукьа хӀинкъун чи гӀоди. Чияс садакъа кье, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, абулеб буго, нуж жужахӀалдаса нужеца цӀуни тӀалаб гьабе, бащдаб чамасдак садакъададе кьун гӀаги. Гьебги сабаб бугила жужахӀалдаса чи хвасарлъиялъе. Гьединго чияс рогьалил какда хадубги, боголил какда хадубги, «Аллагьумма ажирни минан нар», БетӀергьан Аллагь, дуца дун жужахӀалдаса цӀунейила анкьго нухалъ абин, нилъеца азкаралда абулеб гӀадилан. «Раббигъфирли ва ли валидайя ва лиман лагьу хӀакъун гӀалайя»ялда хадуб анкьго нухалъ гьаб абулеб гӀадилан, жужахӀалдаса цӀуниялъе сабаблъун жиб бугебха. Гьединго аварагас абулеб буго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щив чи вуго жинца къулгьу цӀаларо, хвалил унталилъ жив вугеб мехалъ. Гьагъаб унтиялдасан жив хварахъ, гьаб хвалил унталилъ жинца къулгьу цӀаларав чи, гьев гьагъаб хабал гӀазабалдасаги гьев цӀунилила, хвасарлъилила, гьеб хабалъ данде къаялдасаги хвасарлъилила, бигьалъилила гьесие, малаикзабацаги гьев къиямасеб къоялъ жидерго кункьутаги лъун ваччилила, восилила, гьеб сиратӀес бахунила гьедилан. Гьеб бугилаха жужахӀалдаса цӀуниялъе бугеб жоха. Гьединго аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щив чи вугониги жинде ясал Аллагьас кьурав, жинде Аллагьас ясал кьурав, гьездехун жинца лъикӀаб тарбияги гьабурав, жив гьездехун лъикӀги вукӀарав ясадехун. Гьел ясал рукӀинила гьесие цӀунилъун жужахӀалъул цӀаялдаса. Цоги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, щив чи вугониги жинде лъабго яс гьавурав, жинде лъабго яс вугев, гьезие гъос нафакъаги кьураб, гьезде адабги малъараб, гьезие тарбияги жинца кьурабха. БетӀергьан Аллагьас тӀада гьабулила гьав чиясе алжан чара гьечӀогун. Гьес цо тӀаса лъугьунареб гӀамал гьабураб мехацани хутӀун. Гьединаб гӀамал чияс гьабун гьечӀо гьаб мехаца, берцинаб тарбия гьаб лъабабго ясалъе кьуни, Аллагьас алжан тӀад гьабила чиясеха. Кинабниги мунагь гьеб чурулила тавбу гьабиялдалъун. Кинабниги мунагь гьелъ чи жужахӀалда жанивги хутӀизавуларила, гъоб цо куфруялъги хутӀизегӀан, гьединго бидгӀа, куфруялде вачунеб бидгӀа чияс гьабулеб бугеб мехацаги хутӀизегӀан. Гьелеб кӀиябго хутӀизегӀан хутӀараб бокьараб инсанас гьабураб мунагь ракӀ-ракӀалъ тавбу гьабиялдалъун, гьаб жо тӀаса кколила чиясухъа, чурулила гъоб тавбу гьабиялдалъунха. Лагъзадари зулму гьабила абуни, гӀадамас гӀадамасе зулму гьабиха, гьелъ тӀад гьабулила жужахӀ. Ну кинниги гьев абадиялъ хутӀуларила гьенив, ракӀ гьесул бухӀана гьеб жинца гьабураб мунагьалда, Аллагьасеги гьев хӀелана, Аллагьасеги гьес тавбу гьабуни. БетӀергьан Аллагь лагъасдаса рази вугони, БетӀергьан Аллагьас къиямасеб къоялъ гъосул данде вугев дагӀбадулавги рази гьавилила. Ну, нилъеца БетӀергьан Аллагь разилъулеб хӀалда нилъ хьвадани, нилъехъан цо гьагъадинаб гьагъаб хатӀа кканигиха, къиямасеб къоялъ гьагъав дагӀбадулав Аллагьас рази гьавила, нилъ БетӀергьан Аллагь разилъулеб хӀалда ругониха. Анас асхӀабас бицухъе аварагас абуна, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, Анас асхӀабас бицунабго, жал рукӀана аварагасда аскӀор кӀусун цо къоялъ. Жинда гъов вихьанила велъанхъила авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, гьал гьимулаха, гьал нахъ, гьал гӀусал рихьиле духъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламасул. ГӀумар асхӀабас абуна гъосецинги, Аллагьасул Расул, мун сунцайила гьев гьимизавур, вохизавураха. Аварагас бицунабго, кӀиго чи жиндир умматалъул ругила БетӀергьан Аллагьасда цере чӀун. Цояс бугила, я БетӀергьан Аллагь, гьав цо жинди, гьав чиясухъа, гьав цоясухъа жиндир хӀакъ босе. Гьес жинде дуниялда гьабулун кӀараб зулму хӀанчи гьесухъа босе. БетӀергьан Аллагьас абула гъов цоясде, кьейила гьасул хӀакъ, дуца гьасде гьабураб зулму кьейила гьасухъе. Гьас абулаб цинги, я БетӀергьан Аллагь, жиндир лъикӀаб гӀамалалъул щибго жо хутӀичӀо. БетӀергьан Аллагьас абулабго, дуца гъов цоясде хоб тӀалаб гьабулев вукӀарасе, дуца щибила гьабилеб, гъосул лъикӀаб гӀамал хутӀун гьечӀила дуе кьезе. Гьас абулабго, я БетӀергьан, жиндаса квешаб гӀамал баччейила абейила гьесде. Жиндир квешаб гӀамал баччейила абейила. Гьеб мехалъ гъодилан абураб мехалъ аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, берал магӀил цӀунила. Гьагъа бицунеб мехалъ, гьениве щвараб мехалъ, хадуб абунила, гьеб бугила кӀудияб къо. Гьеб бугила кӀудияб къо, гьеб бугила гьединаб къо, гӀадамал хӀажалъулеб жедер мунагьал цогиязда раччизариялдецинха. Гьасги гьадинан раччейилан абулабгиха. Хадубги гъоб тӀалаб гьабулесе абула БетӀергьан Аллагьас. ТӀалаб гьабулаго жиндир гьал мунагьал гъосда раччейилан тӀалаб гьабулагесе абула, дурго бетӀер борхейила. Балагьейила алжанахъ. Борхулила гьав лагъас бетӀер, валагьулила гъов. Доб алжаналъухъ цинги абулила, я Раббилас, жинда рихьуларгила шагьарал гӀарцул, рорхатал шагьарал дура алжаналда жанир, хъулбиги меседил, жал къачӀарал гъоб жемчугаца, цоги-цоги батӀа-батӀа багьа-багьаял гьал ганчӀацаха. Щив аварагасейила гьаругел, гьал жинда рихьуларги берцин гьал хъулбиха. Ялъуни кинав сиддикъасе, ритӀухъал лагъасе, витӀухъал лагъасейила гьабугеб. Кинав шагьидасейила гьабугела цӀехолила гьав чияс. Аллагьас абулила, гьаб бугила гьелъухъ гӀарац кьурасе. Гьав лагъас абулила, я БетӀергьан Аллагь, гьелъухъ гӀарац кьезе лъидайила кӀолеб? Аллагьас абулила, гьав лагъасе цинги дуда кӀолила. Гьасде. Щибила гьеб гьелъухъ кьезе кколеб гьеб гӀарац? Гьас абулила цинги, гьаб къиямасеб къоялъ гьабал дурго гьев диналъул вацазда тӀаса лъугьин бугила. Гьас абулила цин, я Рабби, жив гьесда тӀаса лъугьана. Аллагьас абулила цинги, дурго гьев диналъул вацасул кверги кквейила, гьеб алжаналъувеги лъугьайила. Гьаб тӀаса лъугьиналъха. Гъудилан гьанже нилъ бицунебго Аллагь разияв, гъоле гьабураб жинцаго хӀакъ, гъоб инсанасехун жинца гьабураб зулму, гъоба жаниб кӀиго хӀакъ лъидаб кӀунеб. Аллагьасаги гӀасилъунго, инсанасаги зулму гьабунго гъос. Гъоб ракӀ бухӀун, Аллагьасде хӀелун, Аллагь разилъул гӀамал гьабулаб бугони чияс, гьагъаб лагъаб бакӀалъги, гьагъав диналъул вацасги гъос рази гьавила къиямасеб къоялъ. Гьале гьаниб Аллагьас рази гьавураб гӀадиланха. Гьадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нуж Аллагьасукьа хӀинкъайила, нужеца цоцалъ маслахӀатал гьарейила гьаб дуниялалда. КӀиго барщунго диналъул вац рекъезарила цоцалъ, рекъайила нуж цоцалъ. БетӀергьан Аллагьас гьабулила маслахӀат муъминзабазда гьоркьоб. Гьагъадилан гьаниб къиямасеб къоялъги добагиха кинаб жо цойде ккезабулеб БетӀергьан Аллагьасха. Хадубги аварагас абуго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, гӀаршалда гъоркьа цо гьаракьалъ ахӀулила къиямасеб къоялъ: «Я уммата МухӀаммадила, я МухӀаммадил умматила», Аллагьасул рахъалъанги гьаракь буго гьаб. Нужеца жиндехун гьарун рукӀарал магӀсиятал, гьел мунагьал, жинца гьел нужее чӀорого кьолила, чӀорого толила, гьадиялъун нужее гьел хажу нужеда тӀаса лъугьунила, амма хутӀанила нужеда цоцалъ ругел, цоцадехун ругел хӀакъал. Гьелги нужеца цоцазе гьадиялъун кьела, цоцазда нуж тӀаса лъугьайила, гьедилан нуж тӀаса лъугьани, нуж алжаналъурги лъугьайила жиндир рахӀматалдалъун. Гьедилан ахӀулила къиямасеб къоялъха. ГӀадамазда гьоркьоб маслахӀат гьаби, гӀадамал рекъезари, гӀадамазда тӀаса лъугьин, гьеб сабаблъун бугила БетӀергьан Аллагьасул нилъее тӀаса лъугьин щвеялъе. Гьединго къиямасеб къоялъги гьагъал цоцалъ рукӀарал дагӀбадулал кӀиялго рази БетӀергьан Аллагьас гьариялъеги сабаблъун бугила гьеб гӀицӀго Аллагьасул цӀобалдалъунха. Жинцацинги ракӀ-ракӀалъ табу гьабурав чи, ракӀ-ракӀалъ мунагьалда ракӀги бухӀун табу гьабурав чи, БетӀергьан Аллагьас къиямасеб къоялъ гьесул дагӀбадулавги рази гьавилила. Мискинзабадехунги, ятимзабадехунги чияс лъикӀлъи гьаби, гьелъги БетӀергьан Аллагь рази гьавулила. Аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, жиндир рокъов ятим вугев чи, БетӀергьан Аллагь гурхӀулилев чиясда гьесие кумекги гьабулила. Хадубги аварагас абулаго, саллаллагьу гӀалайгьи вассалама, жанир ясал ругеб рукъ, жанир ясал ругеб рукъ, БетӀергьан Аллагьас щибаб сордоялъ 12 рахӀмат гьеб рокъобе рещтӀунила. Гьединан баракат бугел рукӀунила ясалха. Хадубги абулаго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассаламас, нужее кумек щолила, нужее ризкъиги кьолила, нужеда гъорлъуги загӀипал чагӀаздалъун. Кингъуб, гъозул дугӀаялдалъун, гъоз мунагьал рахчи тӀалаб гьабиялдалъун, гъоз кумек тӀалаб гьабиялдалъун Аллагьасдаса. Нилъеда гъоркь загӀипав чи, нилъеца цо, нилъеда гъоркь цо тӀадегӀан вукӀунарев гӀадиланха, халкъалда гьоркьовха. Амма лал аварагас абулаго, нужее кумек щолебила гьел загӀипал чагӀаздалъун, гьезул дугӀаялдалъунха. Иман, гъоб рухӀ гъоб хвалда витӀун ккеялъе, рухӀ иманалда бахъиялъеги ругила чанго сабабалха. Аллагьас насиб гьабегила кӀиявго гьав имамас нилъее гьабха, киназего рухӀ иманалда бахъин. Гьеб бугила кӀиго ракагӀат чияс бай, маркӀачӀул какдаги боголил какдаги гьоркьоб кӀиго ракагӀат бай, жинца щибаб ракагӀаталда алхӀамги цӀалун, обычно цӀалулебха, инна анзалнагьуги цӀалун цо цӀол, къулгьуги цӀалун анлъ цӀол, къул агӀузу бираббиннас, фалакъги цо-цо нухалъ цӀалун. Гьебги сабаб бугила рухӀ иманалда бахъиялъе. Хадуб салам кьураб мехалъ лъабго нухалъ абиги, гьаб дугӀа гьабиги цияс: «Аллагьумма инни аставдигӀука дини, фахӀфазгьу гӀалайя фи хӀаяти ва гӀинда мамати ва багӀда вафати». БетӀергьан Аллагь, дица духъе цӀунизе кьола дир гьаб дин, дуца гьеб дие цӀуне, дун чӀаго вугеб мехалъги, дун холеб мехалъги, дун хун хадубги. Гьеб дугӀаха. Гьебги гьабилила. ГӀемерисеб сабаблъунила абулебго хадубги, гӀемерисеб рухӀ иманалда бахъиялъе сабаблъун бугила лагъасул хвалда аскӀоб ункъо жо. Гъоб бахъунгутӀиялъеха. Вообще бахъунгутӀиялъе, рухӀ мекъса бахъиялъе сабаблъун бугеб жо ункъо жо бугила гӀемерисеб хвалда аскӀоб. ТӀоцебесеб шукру тей, Аллагьас нилъ бусурбабилъун рижиялъ. Нилъее Аллагьас кьураб исламалъе нилъеца шукру гьаби тей. Гьеб цо. КӀиабилеб, чи хӀинкъунгутӀи, жиндир гьаб ислам инин жив, ай, жив гьагъаб хвалда мекъса ккейила абураб жоялдаса жив хӀинкъунгутӀи. Лъабабилеб, бусурманчиясе зулму гьаби, ункъабилеб, эбел-инсуе гӀакъуба гьаби. ГӀемерисел гьаб ункъаб жо бугила рухӀ мекъса бахъиялъе сабаблъун кколеб. Аллагьас цӀунаги ханлъаб кинаб жоялдаса. Ассаламу гӀалайкум ва рахӀматуллагьи тагӀала ва баракатугьу.